Ытык Чөркөөх кырдьаҕас ыала Элбэрээкэптэр Улуу Кыайыы бырааһынньыгар бэлэмнэнэллэр. Кинилэр бу үөрүүлээх түгэни баттаһа, өр кэмҥэ бэйэлэрин дьиэлэригэр харайан турбут Сталин бюһун улуустааҕы Албан аат музейыгар туттарар баҕалаахтар. Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээнэ Григорий Денисович Элбэрээкэп история умнуллуо, онтон кыайыы суолтата намтыа суохтаах диэн бигэ санаалаах. Ытык кырдьаҕас уоттаах сэрии дорҕооно ырааттаҕын ахсын Ийэ дойдуга таптал тыына уонна кэриэстэбил өйдөбүлэ мөлтөөн иһэллэриттэн дьиксинэрин биллэрэр. Урукку сылларга бэтэрээннэр Кыайыы күнүн күргүөмүнэн, ньиргиэрдээх параатынан көрсөр эбит буоллахтарына, билигин Чөркөөх нэһилиэгэр икки эрэ сэрии ветерана олорор. Онтон Арҕаа фронт уот холоругун ортотунан ааспыт буойуттартан Григорий Денисович соҕотоҕун хаалла. Дьэ хаһы хаалбыт буолла. Аҕа бастаан түүн алта Сэттэ сыллаах сүүстэрдэххэ баар этэ. Онтон туһунан билигин түөрт уонча киһи баар этилэр. Онтон Дьоксуон эһэтэ хаһыа хаалбыт буолла. Билбэтим. Оҕонньук Ханна баар эһэр оскуола иҥҥэ ветераннары ыҥыран иҥнээн кэпсэтии ипсэтии хайта ахтыы Ахтыы иһин оҥостор булааллар. Төрүт оскуола туох да истэр буолаллар. Билигин ол туһунан төрүт внимание суох. Диэн биһигини көтөҕөр буолар буолла быһыылаах. Аны эһи ветераннары диэн. Ахтыллыбата буолуо. Кыайыы 65 сылыгар тонна бэлиэтээн ааһарыахта онтон атта биэҕэ хайыһан да көрбөттөрө буолуо диэһэн Григорий Денисович Чөркөөх күнээйитигэр олоҥхоһут, тойуксут Денис Элбэрээкэп дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Кини бу ыалтан соҕотоҕун ордон оҕо-уруу тэнитэр дьолломмута. Сытыы-хотуу, үөрэхтээх сайдыылаах убайдара олохтон эрдэ туоруур дьылҕаламмыттара. Улахан убайа Матвей учуутал рабфагын бүтэрээри сылдьан, 1933 сыллаахха улахан уу кэмигэр Даркылааҕы быыһыырга тымныйан ыалдьан өлбүтэ. Саха национальнай байыаннай оскуолатыгар үөрэммит Лөгөнтөй сэриигэ бастакы хомуурга түбэһэн 1941 сыллаахха Москва куорат анныгар өлбүтэ. Сержант, артиллерист Миитэрэй Улуу Сталинград кыргыһыытын этэҥҥэ туораабыта уонна 1943 сыллаахха атырдьах ыйыгар Харьков куоракка сэрии толоонугар охтубута. Онтон Элбэрээкэптэр кыра уоллара Киргиэлэй 1943 сыллаахха баара-суоҕа 17 сааһыгар армияҕа ыҥырыллыбыта. Сэрии кэмигэр эдэркээн оҕо киһи араас омук саллааттарын аҕалыы амарах сыһыаннарын билбитэ, хорсун буойун буолан уһаарыллан тахсыбыта. 1943 сыллаахха Уон сэттэлээх уон аҕыстаах ороннор ыытан тураллар. Ол тиийэн туоха сытаа уолаһыгар онно Коронко диэн станция билэр Монголия диэн онно аат депотугар двадцатый депо диэн баар онно аттар бостууктуур этибит. Онно онтон хомуйан фроҥҥа атаарар этибит. Ол ол атпытыгар оттуур этибит оттуу сылдьыбытым. Элбэхпит сахалар бары. Мэҥэ дьоно бааллар, Амма уолаттара бааллар, биһиги таатталар баарбыт. Онно оттуу сылдьан да комиссия буолар, комиссияттан үчүгэй дэттэрэ миигин Дахсан не учебнай чааска аҕалаллар. Онно станковай билимигэр үөрэнэбин. Ол Дахсааҥҥа ол кыһын буолла. Дьэ тымныы кыһын остуойбун наһаа куһаҕан аспыт-үөлбүт да куһаҕан. Дьэ Сылый курдук үөрэммитим арҕаа ыыталлар. Арҕаа Москва Дьүдьүнэбэ диэн куоракка онно тиийэн эмиэ бэлэмнэнэн үөрэнэн баран ый курдук буолан баран арҕаа атаараллар. Арҕаа Ленинградскай путуоҥҥа тиийдибит тимир суола буойаһынан баран баран онтон кэлэн барбах буолан түһэммит бары сатыы хааман бардыбыт. Ленинградскай путуоҥҥа атаарыллыбыт. Ладаҕа күөл хоммотунан сатыы айаннаан иһэн ол сэрии буолбут дьэ туга барыта өлбүт дьон араас тиэхиньикэ барыта ол айаҕар сыталлар ону көрөн ааһар Дьэ дьыбар дойду кэлбит быһыылаах диэх Новгородтан саҕалаан дьэ сэриилэһэн иһэн Бэлиэ киирэбит. Онно 228 гвардейскай дивизия 42 стрелковай полкатыгар түбэһэн Иккис батальоннуун Иккис батальоҥҥа түбэһэбин. Онно сылдьан сэриилэһэн Ленинградтан немецтэри билэн баран тоҕо кэллэ түүннэри-күнүстэри кинилэри тохтоппокко арҕаа үүрэн истэхпит элиэ. Уһаҕырдьа туораан, тымныйдары туораан дьаһайыныгар сааскы бириэмэҕэ кэлэбит. Ол кэлэн ити оборуона тохтоо уһун оборуона буолла. Ол иһин манан ити күнүгэр дылы дьэ иккис буруона аһылларын кэтэһэбит. Америкалар иккис уруона аһыах буолтар, онно кэпсэтиилээхтэр быһыылаах, ону кэтэһиннэрэн онно сыттыбыт. Ол да дьэ биһиги танковай биригээдэ пулеметчиктары десантнигынан биһи субуоту анаатылар. Онно танковай биригээдэ танка Десятыйыгын аһыртыбыт. Ол дьоммут маҥнайгы буруону тоҕо көтө көттөхпүт дии таатыбына. Ньирэстэр тутарсылар туох да сүрдээх 37 диэн сүрдээх диэнэ сыыдам тааҥка баар этэ. Күүстээх даҕаны, бөҕө даҕаны. Кырдьыгынан эттэххэ, бастаан өлөн хаалыам диэн куттанар этим. Онтон кыргыһыы саҕаланна да, киһи өлөрүн тиллэрбат буолара диэн кэпсиир Григорий Денисович. Кини Ленинград фронугар хабыр хапсыһыыларга пулеметчигынан кыттан, Новгород, Псков, Нарва куораттары босхолоһон Латвияҕа тиийбитэ. Разведкаҕа сылдьан икки тыыннаах фашиһы билиэн ылан уонна аата биллибэт дэриэбинэни босхолуурга үтүөтүн иһин икки төгүл За отвагу мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Биир дьиктитэ иккис мэтээлэ киниэхэ 1990 сыллаахха кэлэн үөрдүбүтэ. Үһүс бойобуой мэтээлин Григорий Денисович 1945 сыллаахха Латвияҕа кыттыбыт тиһэх кыргыһыытыгар ылбыта. Бойобуой заслуг диэн ылбыт медаллаах. Отуо дьуга бу тиһэх кыргыһыыга сылдьан ньирэстэри ытырын биэрбиттэрэ. Ону иһирдьэ киирэн өстөөх тыылыгар киирэммит түүн киирэн уолу сыалай боотулуйар диэн киирэн немецтэргэ Төгүрүктээһиҥҥэ аны түбэһээн сылдьаммын. Аны да биир сиринэн холлорон биһи сибээс оҥоһуннулар биһи дьоммут. Онно сылдьабыт. Онтулара элбэхэйдээхтэр атаакалаатылар ньиэмэстэр. Дьону тоҕойон түһэллэр куобах курдук ытыалыыбыт. Мээр чааспыт. Мүнүттээм аайы сорохтор сорох кэллэр уонна кэллэр да кистиэннэр да хаалла сорохтор иннин кыһыыллар кэлэллэр өлбүттэр тыыннаахтар быһаарбаппыт ол дьон эмиэ атаакалыыр атаакалаан киирэн дьахтары Бу уҥа өттүгэр немецкэй пулеметчик дьоммун ытыалаах уһугулатта. Ол ытыалаабытыгар кылаастан мин гранатабын ылан бырахтым. Гранатам тиийбэккэ хаалла. Мастар тардыалаат сиргэ туора ыстанна. Инньэ гынан ол туһаайытан истэ ылбыт. Билигин да күндү ах бараҥар. Мин онно сүүрэ тиийдим, ыппыт сүүрэ тиийдим, араанньы уоттар бииргэ араанньы буолан баран ребяшканан бута түһэн барар эбит. Мин көрөн баран дьуопкалаа, итальянскай биир дьуопкалаа. Онон бииргэ ыта саайда. Мин маска Дьукку көтөн ааста тиийбит. Ону мин маатыргыы түһэн баран дьэ киниэхэ сүүрэ тиийдим. Өлөрүмэ бэйэтин тылын ааттаан быһыылаах. Ону мин дуокку түөһүгэр тирээн бараммын ол докторабын. Онтон дьонум дьэ атаакалаан киирэн истилэр. Киирэн истилэр. Онтон биир улахан моонньуйар. Антон кэлбити көрүннэ. Аптамаатын быраҕан сүүрдэ. Ону буолла Сальдыков диэн бэрин диэн немецкий киһи билиитин өрө булан мин ону мен саабын ылан тардан истим. Ону охто хаатта. Мин буолла молодец диэти били сиилин диэн билимиэччи киһи бэйэбит киһи. Молодец дэттэрбит киһи иннин хоту сиир. Ол баран иһэн Ньирэстэр бутура сыталлар, бутура сыталлар. Аны винтовкам хоту буола хараҥа. Аттахта барбакка муодалаата. Отун астаах олордоххо биир ньирэс солдааты бэриннэрэ тоҥурга суруйа дьэ илиитин өрө уунан олоро бараарын ыннарыам дьэ винтовкабын туһаайабын. Чугас баҕайы. Онтон биллэ быһыылаах Абытайдык ыстанна, кытыгырас баҕайы киһибит. Нэһиилэ үс ботулун батырыы биэрмэ, ытан көрдүм да сүүрээм түстэ. Оттон бурдук ойуур курдук ойуур баар, ол онно түһэн хаалла. Мин буолла кэллим хайалаатын дьонум уохта, оҕотоох этилэр. Төттөрү сүүрдүм аны дьоммор. Дьэ биир аптамаатыма туолаах уһуйбаттар ньимэстэ туора-маары ойуолаан томтортон томторго ыстанан ону атахпын ыталлар быһыылаах атаҕым анна бууллар тоҕута тэбэр онтон Дьон бакка тиллэ түстэ буолла. Ону дьэ тиийэммит сахалыы нууччалыы атаака киирбэккэ биир батыспакка диэн ааҕан оҕобун ол турдахпына миинэ кэлэн икки ардыбыта сыта биир тараспар эмиэ солдат баар этэ ол түспүтүгэр билиибин Быһа көтөн барда иннилэр бүтэн манна эмиэ кыра хатанна бу анныы бүтүннүү тоҕо көтөн ааспыт сиийэрбин кэтэ сылдьар этим иһит-бааһым бile бүтүн аны маны ахтабын эмиэ тоҕо көппүт баккым хата бүтүн бу маны чороохпун таарыйбата ийэ эрэ түннээх хаалла Дьэ онно Валяк киһитэ санитарка баар, ол кэлэн бэрибээскилээн дьэ дьоллоох эбиккин, дойдугар барыыһыккын диэтэ. Онтон дьэ таһаардылар, кыргыһыы оҥордон таһааран дивизия дивизия туга баар Госпиталя онно атаардылар. Атааран Бу курдук эдэркээн хорсун буойун 1945 сыл муус устар ыйга төрөөбүт дойдутугар эргиллэр, Улуу Кыайыы туһунан Аммаҕа куска сытан истэр. Бойобуой колхуос туруу үлэһитэ буолар, тапталлааҕын көрсөн дьиэ-уот тэринэр. Ол эрээри эйэлээх олох баҕа хоту эриэ-дэхси салаллыбат. Киргиэлэй сэриигэ ылбыт баастарыттан сыстаран баара-суоҕа 29 сааһыгар аҥар атаҕыттан матар, кулгааҕынан истибэт инбэлиит буолар. 38 сааһыгар биэс кыыһын кууспутунан огдообо хаалар. Ол да буоллар, саллаат олоххо тардыһыытын сүтэрбэт, өр сылларга атынан сылдьан почтаны, пенсияны таһан, үтүө суобастаах үлэтинэн дьон ытыктабылын ылар. Үс уол оҕолоох Огдообо үйэтин тухары колхоз, сопхуос үлэтигэр эриллибит Аграфена Сагыняховалыын ыал буолан, уоллаах кыыс оҕону күн сирин көрдөрөн, холбоон 10 оҕону атахтарыгар туруораллар. Билигин кырдьаҕас ыал 14 сиэннээхтэр, түөрт хос сиэннээхтэр. 66 сыллаах ыал буолбуппут. Ото икки өттүттэн оҕолоох ону буолтун сэмэлээһин бөҕө буолбуттара бииргэ үлэлиир дояркаларым. Араппыана дьэ муодатык толкуйдаммыккын. Аата икки өттүттэн оҕолоох дьоно хайта олор. Это оҕото быаластахпына этитэ арахса хаалым. Кэбирэх аата арахса. Үйэбин бүтэрдим түөдэн биир сыл. Оҕонньор омос көрүүгэ хата эрэ кытаанах курдук тоҥкурун көрдүгүн. Ону мин кини иннин ылар буолла. Кэпсэппээт эпсэппээт, үрдээх аҕайы хаҥалаах, хата эрэ да билбэт киһи наак ыыра сылдьар көрдүк. Отуубут элэккэй бөҕө. Гынан барабыт бэйэбит эккэрдэбит тоҥкурун дьокуту буолааччы. Ото кэнники мин кинини туохтуур буолла. Оһуйан-моһуйан дьэ хаҥардан хайанаан аны кэнники буоту дьүлэй да буолан хааллыбыт. Онон ыал буолан икки холбоһон икки огдоомоло холбоһон уонна бу оҕонньору хаттара ис-испиттэн аһанар харыһыйар этим. Хата араанньы атаа да суох, илиитэ да суох, аны дьүлэй иччэ мөлтөх. Григорий Денисович 82, Аграфена Спиридоновна 81 саастарын аастылар. Дьиэни-уоту, оһоҕу хоһуун киһи Арапыана дьаһайар. Киргиэлэй дьиэттэн тахсыбат, кинигэ, хаһыат ааҕан сэргэхсийэр. Кырдьаҕастар этэҥҥэ улаханнык ыалдьыбакка туттубакка, сарын-сарынтан өйөнсөн үйэбитин моҥооторбут диэн баҕа санаалаахтар. Сэрии алдьархайын, үлэ кытаанаҕын эттэринэн-хааннарынан билбит дьон билиҥҥи да олохтон мунаараллара үгүс. Ээ, билиҥҥи олох ыарахан буолла ийэҕэ тыа дьонугар наһаа ыарахан. Хамнас суох, үлэ суох. Ити үүттэрин албыннаа туталлар да. Баар үүрбэ холкуойга. Онтон аны бырыһыаннанан илиилэрэ уһэттэ холкуой биир аҥааччыны ылаллар да хаайыа диэн быһаарбатым. Наһаа куһаҕан буолла. Биэнсийэ буолла сүрдээх кыра. Мин арыычча биэнсийэлээхпин ол биэнсийэ кырата. Иннэтэ эбиллэ-эбиллэ сэттэ буолла да аҕыс буолла дии. Билбэтим. Григорий Денисович Элбэрээкэби сэргэ быйыл саас Улуу Кыайыы 63 сылын Таатта улууһугар 22 сэрии ветераны көрсүөҕэ. Өрө көтөҕүллүүлээх бырааһынньык күнэ кырдьаҕас саллааттарга уруккуну-хойуккуну санатыаҕа сырдык да, санньыар да түгэннэри эргитиэҕэ. Онтон биһиги билиҥҥи кэм ыччаттара ол уоттаах сэриигэ Ытык Таатта сириттэн 1705 киһи саа-саадах тутан Ийэ дойдуну көмүскээбитин, кинилэртэн 897-тэ кыргыһыы толоонугар эдэркээн олохторун толук уурбуттарын умнуо суохтаахпыт. Аҕыйах ахсааннаах бэтэрээннэрбитин чиэстиир, харыстыыр, өлбүттэри кэриэстиир ытык иэстээхпит. Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх күнэ үйэлэртэн үйэлэргэ өлбөөдүйбэтин.